La interlínea sirve para, si tenemos que escribir y ahora si le damos hacia nosotros, el espacio que deja entre línea y línea es mayor, mira. Esto hace para que podamos aprovechar más o menos el papel, depende de la novela que estemos escribiendo. Si es romántica necesitamos más espacio.